Game to na mga kabirds. Tara Jubert, wala, pungasin na. Gispaikan na. Pasok, bisag na short ang tira. Bisag na haplot, pero good item lagi apon, delivered by Mr. Explosive Jubert Marcinas. Servisyo. Bang! Jubert firing. Lah, apon, countered. Countering. Apon again. Lan! Rigi. Kulapo. Inside. Woi. Dos. Zero. 2-0 in favor of Team Cebu City. Service Kulapo is the best. Apon. Topo din seram. Basang-basang ni Rigi. Ayan! Bang! Pagan sibilyan. Allah. Allah kaniya pagan sibilyan. Oh, nanatay usa ka casualty ha. Casualty sa atong pagbakan. 3-0. Here comes Kulapo para 4. Kulapo may pusing. Overhead. Inside na naman. 4-0. 4-0. Umarangkada ang Team Cebu City sa ating game to. Ito para 5. Ay, may kamaman. Pika ni Kulapo. Wala. Maguros ang bola. Kulapo mga birds. Ay, ginaiban. Dapa mga birds. Allah ka na Rigi Kaban. My goodness. Nagkaputo ka na. 4-0. Bola sa Team Mandawi. Jobert, ay, Tokpo di. Basang-basang ni Salam. The Silent Assassin. Overshoots. Out ball. Score. 4 ha. Ini para 5 rin. Apon. Jobert, lah. Woi, 5. 5 no. Kini para size. Jobert may pusing. Bang! Overhead! Ay! Dayay na lah. Lakuha pa. Hala kaniya. Kinsa kayo matagakan. Bang! Tabang! Dara! Bang! Grabe bulag apon. My goodness! Woo! What a shot! He reloaded shot. Bola sa Team Mandawi. Ono 5. Servisyo da Silent Assassin Rigi Kaban of Team Mandawi. Apon countering. Rigi sagang. Lah, wala. Kulapo na. Ah, Kulapo. La kaniya. Ay! Babag tinaing Kulapo. Score. 2. Ah? Ono? Ah? Ono 5. Ono 5. Brother. Ono 5. Kini para 2. Ayay. Kulapo. Yeah, Jubil. Bang! Inside. 2-5. 3-point lead in favor of Team Cebu City. 2-5. Here comes Rigi Kaban. Bang! Hapon. 2-shot combination by Hapon. Added by Jubil. Kulapo countering the shots. Rigi, ay! Laka niya. Anemic shot. Super Mario move ni Kulapo. Hindi umobra. Servisyo Rigi. Hala kariha. Rigi may pabuto. Sagang ni Kulapo. Unang hapon. Ilaw tunnel miyagi. Tira ni Kulapo. 4-5. Ini para igualis. Nasagang Rigi. Kuha pa. Ay, ilaw tunnel na sad.
shorts ang mga tira sa Team Cebu City. Igualis 5 na mga kabords. Kini mga kabords para labaw na. Time out. As by Mr. Exclusive Jobert Barcinas. Okay, back to the ball game. Here comes the silent assassin. Igualis 5 ha. Bang! Wala. Kanlat na. Kinanlatay na ni. No easy ball. Bang! Ay. Wala. Gipakaon ang Team Mandawi. Tira ko lang po. Pictos ni Basang Salam. Bang! Pokot si Hapon. Igualis 5. Cebu City's ball. Here comes Sadam forever, the game breaker. Sadam, tukod. Answer the Jubel. Hapon. Kulapo, pouring in. Nako, kuha pa. Jubil. Jubil again. Nako. Dara. Bang! Out ball. Igualis 5 lagi Hapon. O atong pasalamatan atong sponsor ning atong pakbakan diri sa Palm Beach Tungkop Ming Vanilla Cebu. Mao siya atong birthday celebrant si Boss Richard. Daot lang panahon bro. Kula po. Panahon mi daot. Bang! Size 5, 1 point lead in favor of Team Mandawi. O ganda ni sa Jobert Mr. Exclusive Barcinas promotion. 1 point lead in favor of Team Mandawi sa atong game to. Team Mandawi, habuan game 1. Kini game 2 na. Yay! Tukod! Goodbye Philippines! I go to ball! Yes! Sinigurado na talaga ni Sadam forever. Akala nyo ha? Sabi ni Sadam forever. Size 5. Kulapo to serve. Para Igualis. Kulapo! Bang! Kulapo again! Lagi bagyo ng Kulapo. Ang Team Mandawi. Ay, ito na! Kulapo, sagang na! Super bang! Team Cebu City on the attack, bombing the defense of Team Mandawi. Mr. Exclusive Jobert Barcinas, defending. Bang! Tuwarasan! Bang! Kulapo! Ano? Overshot! Away from home ang tira ni Kulapo. Bola sa Team Mandawi. Servisyo Hapon. Jobert, sagang. Hapon. Ay, gipakat-kat. Smart play coming from Hapon of Dalagit City. 5 na. 2 point lead in favor of Team Mandawi. Out ball. Base of 3 niya itong labanan ha. Base of 3. Para champion na ang Team Mandawi. Kaya sila ang nakadaog sa game 1. Para tabla ang Team Cebu City. Kung di matiwasan. Okay. Here comes Mr. Exclusive Jobert Barcinas. Para Igualis ni Jobert. Timbre. Kulapo. Bang. Center. Dapa. Okay, nagpawala si Mr. Exclusive Jobert Barcinas. Kulapo. Gijing. Brang. Full throttle na. Brang. Point size Igualis. Size City. Kini, para Igualis. Layay ka mga piging Kulapo. Pokot si Kulapo. Kita kamuta.
Okay, bola sa Team Mandawi. City size ha. 1 point ball game. Reggie to serve. Para 8. Jobert. Kamang. Kula po nakalapdos. Kula po again. Sagang. Topo di Sadam. Gi. Bang. Tara. Green. La tarap dapa. Ipakusga na. Out ball. Ako dia dong, Be. Sai City. Cebu City's ball. Service sa lang po na game breaker. Wala po. Lah, ipakaon ang bola. Lah, Jobert. Lah, wala po. Out ball, out ball. Second casualty. Ikaduhang civilian nga napagan. Servisyo para Igualis. Igualis na. Lah, Jobert. Lato po na rin. Kuha pa. A good item delivered by Mr. Exclusive Jobert Basinas. Otso City. In favor of Team Cebu City. Noibi City. Last 3 na. Last 3. Service Sadam. La, kulapot. Jobert, overhead. Ay, swirtiha ang nilapas. Wala na tarwag yun. Nihangad na ko si Reggie. Nihangad na sa langit. Nagampo si Reggie. May gidungog. Out ball. Servisyo. Jubel. Ay, kula mo. Pantay kula mo. Na, grabihan sa gagaw. Out lang. Otso, 9. Last 4. Last 3. Sadam. Out mo lang tira. Last 3, last 3. La, pugong, last 3, last 3. Wala po, pusing, may pabuto. Gibundakan na sa Jubil. Tara, sagdang na. Bang, kuha pa. Kumbati, sagdang yapon. Wala po, la, kini, pagkakataon na. Balik lang, balik. Bang, sagdang. Ay, Sadam. Wala po, bang, binagnusay na. Kuha pa. Hala. Wala po. Ay, ito na, corner shot. Kini. Aray ko. Magdus. Aray ko. Dotli. Nagbalit proof din ng Mandawi, ha. Karon. Dapay. Ay, kini. Dapa. Bang. Kulapos si Pundagas. Sanggang-sanggang na dito. Lah. Din ang matagag ni mula, ha. Una pa. Dapa yun. Lah. Reset. Grabe yaw. Hibirin ko. Nilong nga siya po. Igualis 9, ha. Bola sa Team Cebu City. Out, Jace na. Out. Ato yung Igualis. Igualis 9, pa. Igualis 9. Igualis 9, mga kabords. Kini mga kabords, para Jis. Out ball, siya po mga kabords. Last 2, Jis 9. Last 2 na ang Team Cebu City. Makabawi kaya ang Team Cebu City sa ginto? Service ko na po. Para Onsina. Ala! Jobert. Ala! Kula po. Isil bantay! Wala! Kanihan! May kaya kayo! Ala! Jobert! Laras! Para kula po. Lobo-lobo. Balon-balon. Ipalupat ni kula po ang drone. Iyay! Kula po. Lag! Kula po! On the attack! Kula po again! Sadam! Hala kaniha!
Kinsa kay mga lakat tagakan na ni. Kuha rin. Dapa! Kunin naman lakat niya. Away from home. G9 side out mula sa team Mandawi. Shout out ni Bus Janak Rabaya. Dia sa Rabaya Cubao Talisay. Shout out sa ni Bus Tony o ni Ma'am Maricel pa sa tempo. Dia sa Guadalupe Carcar. Pula po. Hala kaniya sagang. Sagang ya mo salam. Kulapo, wala, gipalupad ni Kulapo ang drone. Perting taasas drone, no? Lupad-lupad, no? Guwapikan, ay, tagakbay! Oh my goodness! Wa kadagan si Reggie naman. Wa ka paandar siyang motor. Si Reggie naman, wa ka paandar siyang motor. Nabigla ang dipinsa ni Mr. of the Salita Assassin. Shout out ni Sir Jonathan Arquion di Ascorba. Last to ang team Cebu City ha, last to. Ini pa round sila. Hala, Jobert. Lah, Kulapo. Ay, Jobert again. Jobert. Lah, ay salam. Ay, kundi siya to na. Aksyon nagbabag dito. Wala. Nagkayabukat na. Ay, white tisas ang tapo ni Reggie Kaban. Para daw, 11-9 na for the win. Para daw, para boss. Kung makanawag ang team Cebu City, doon natin decision, game 3. Here comes Mr. Exclusive Jobert Basinas. Jobert again. 2 shot. Agay! Ikaw tirang kalit. Wa kabantay si Mr. Exclusive atong tiraha. 9-11. Last 3. Last ball. Last 3, last ball. Here comes the silent assassin. Para Jis. Sadam. Sagana. Kulapo. Iyay, Kulapo again. Nakaburat. Ay. Ilaw tunnel. Di madawat sa ahensya. Jis 11. Jis 11. 1 point ball game. In favor of team Cebu City. Kini para tabla. Jobert. Kini pinugnan na lagi ni Sbakos ni. Pinugtan na ni Sbakos ni. Arak na. Bang! Susan Lucis dahil siya Mr. Exclusive. Jobert Basinas. Iguales 11. Both teams for the win. Para champion ang team Mandawi. Kailangan may dipinsa to. Team Cebu City must defend is serving. Wala po, drone, gipalupad. Gilayatan Jubil. Gisaybyuhan ni Mr. Exclusive Jobert Basinas. Wala po. Gipuslan lang Raklak. Tara, Jobert bang, tara, bombing na. Jobert, step on the gas. Bang! Inside! What a shot coming from Mr. Exclusive Jobert Basinas. Quick. Igualis Wana. Oy! Kibot-kibot na ang mga lubot. Nagkibot-kibot na ang mga lubot. Igualis 11 para tabla. Jobert again, binumba sa ere. Ay, aksyon na. Nagkaguliyang na dito. Nagkaguliyang ng pamilya. Tara, Kulapo, may pusing. Bang! Kaniya, bahug. Para, easy ball.
Nanay Bakos. Wala. Pinugnganay na rin. Ay! Sadam! My goodness! Ano? Pumalya si Sadam forever. Nako. Shout out sa Team Cebu City nga sila si Boss Ray Layar, Boss Victoria, na sila si Jongjong Yaw, si Clark, Ben. Tara. Kulapo, napalupad na sa ground. Palupad, pikan, Bato! Bato yun! Bang! Wala, binatuan na, Kulapo, namungot na ni. Wala. Di na yung dutlan na rin. Tara, Sadam. Robert, kuha pa! Bantay! Ay! May champion, congrats! Team Mandawi. Sila ang gatong champion nila sa Palm Beach, Tongkop, Minglanilla. Congrats hapon, Reggie and Jovel Lucante. Better luck next time, Team Cebu City.